一番アメリカ人に近いのはだいたい60歳ぐらい下町の日本人のおばあちゃん。アメリカ人とかイギリス人は神様にどう思われてるかによって行動する。で、日本は恥社会で、恥社会は何かっていうと、他の人にどう見られてるかによって行動する。本当にコミュニケーションしたいんだったら出る国になんなきゃいけないからさ。Konnichiwa, good afternoon, what's up? It's RUPA sensei here, your favorite English teacher, and I'm joined today with some very special guests. How you doing, gentlemen? How you doing, buddy? Fantastic, We got that deep fantastic. handshake going? And pretty good, pretty good, yeah. So first, could you do a little self-introduction? Sure. 僕はニックです。アメリカ人で日本に来て15年ぐらい経って漫才とか YouTube とかインスタとかいろんなことをやってます。僕は日本人の素直です。ルパの友達でずっと日本です。でもアメリカに住んでたね。そう、1年だけ語学留学をしてて、そこで英語を勉強して、はい、で今は TikTok、Instagram、あと YouTube も最近頑張ってやってるんですけども、まあそんな感じでルパと一緒にね、英語を皆さんに極上の英語教育を届ける。いいですね。So we got a bit of variety of people. So Nick, you've learnt all your Japanese mainly here in Japan. In Japan. So now you learn English here in Japan, here in America. I learned Japanese here in Japan, also back in Australia in high school. But the topic of today is to help all the people that have been studying really hard. They've got their TOEIC maximum score, you know, they study for the ACAN. But then when they try and speak to an American person or Australian person, they komaru. They get stuck. They don't know how to communicate. They don't know the social dynamics, the social gestures. So today we're going to help out all the people going through that. Okay. じゃあまずね、そのソーシャルダイナミクスは何かを、ね、説明した方がいいかもしれないですけど、まあある国の人たちはどうやって交流するとか、その人たちのコミュニケーションとか文化とか、だから例えばアメリカ、イギリス、まあもちろんスペインとかフランスとかイタリアはねちょっと違うんだけど、ちょっと似てるんですよその文化が、全部ヨーロッパで。もちろん open. I mean it's that's why we say European, right? Yeah. だけど日本はね島国ね、もちろんね言語も違うし、言語もね一つのソーシャルダイナミックなんだけど、あと全然そのコミュニケーションとか文化とか心理は違うんですよ。Did you notice a lot of difference? Now? Yeah? ね、面白い話があって、Okay. 一番最初にアメリカに行った時に、so the first time I was in the States, so I was invited to the house party. Yeah. Then there were a lot of Westerners there. Then like Westerners usually hug or like cheek kiss, right? Right. Then there were like several Swiss people. Then Swiss people always like cheek kiss. Yeah. Then I didn't know like how to do it. I was like so awkward. 俺でも awkward. Yeah. でもわかる。I got the Italian background, so yeah. Right. I was like, what? And then, なんかさもうラインナップしてて、they were so waiting in the line, like at the door. そうなんか一人ずつこうやってやってくんだけどさ、俺もやんのそれみたいな。恥ずかしい。緊張する。そうめっちゃ緊張した。とかがやっぱ一番あったかな最初は。あとさ、アメリカ人とかオーストラリア人も言うんだけど、I love you ってめっちゃ軽く言わない？ Yeah. でもなんかそれアメリカ人って言ってた。なんか逆にヨーロッパの人は例えばイタリア人だったかなとかはティアモじゃん。ティアモ。だけどティアモはなんかもう本当に恋人でなんかもうずっと一緒にいて、I can't live without you ぐらいの人じゃないと言わないって。だけどアメリカ人とかはめっちゃ I love you って言うじゃん。軽いなアメリカ人はね。マイクとかめっちゃ言うの。Love you bro. Yeah, love you bro. Yeah. だからなんかそこもソーシャルダイナミクスなのそかな。う。俺いつもなぜかここに想像するんだけど、スイッチがあるの。日本人のニックとアメリカ人のニック。で、皆さんもね、そのアメリカとか海外行くとか、その外国人の友達と話すときは、自分のスイッチをつけなきゃいけなくて。そうね。でも、その外人の自分を作るためにやっぱ分析した方がいいと思います。How would you develop that switch? How would you develop that Yeah. Interesting question. switch? Well, I think the best way would be to go Right. to live in a country. Like what Sunao did, attend the parties over there. でもね、そう、in my case は、そう、my switch was already kind of on.
Yeah. Even I was in Japan Yeah, and also yeah. in the States, it's just like always on. 多 So there is 分 no. 普通の日本人じゃないから I was born and raised in a kind of countryside of Japan, so my house was like totally surrounded by mountains. So だからなんかもう本当にファミリーだけの感じで。島国の中の島国そうそんな感じで育ったからスイッチが常にオンだったから。なるほどね So that's the merit of growing up in Inaka. 海外に行くか田舎に行くかみたいな人との距離が近いんだよ田舎って。なるほどね That's true. そうおばあちゃんとか野菜なるほどみんなフ Exactly, yeah. ァミリーみたいな。俺いつも言うんだけどさその一番アメリカ人に近いのはだいたい60歳ぐらい下町の日本人のおばあちゃんなぜかアメリカ人の大学生みたいになってきてるそういうことだよ。もうおばあちゃんです60歳のおばあちゃんかそういうことだ。But I think it's really important. There's not really any courses about this besides a course that I just made. Exactly. 俺最近スパルタイマージョンっていうあとChad's Foundation っていうコースがあるんだけど、まあアメリカ人とか欧米人はどうやって交流するかを分析して日本人に教えて、そしてまあ日本人が真似をするとか、試してみるとかそういうのね。Yeah, fantastic. さっきも言ったけどルパのさハンドシェイクとかめっちゃ。You got a really strong handshake, right? でもさ That's super important. それはなんかその語学学校行ってる時になんかもともとアップルでマネージャーしてたっていうもうなんかそれでリタイアして今語学学校の先生やってますみたいな女性の方がいてその時に教えてもらったらハンドシェイクをやる時にまず相手の目を見てしっかり Yeah. で握る時はもうめちゃめちゃこの深いそう深く握ってでこの中間で寄せすぎてもダメだし相手に持っていかせすぎてもダメですね中間で握る Balance. これがグッドハンドシェイク When I was a salesman, they would always say match their handshake, but plus 10%. Wow. Yeah, the same with energy levels. Yeah, when you So, talk to people. Yeah, when I used to be door-to-door salesman. いいの販売でした。100% say. 喋り方でわかるでしょ Yeah. もうルックスが今だけ But if I went to someone's house and con con, and they were like, oh, hey, dude, how you doing? And I was like, hey, how you doing? Good morning. Happy Monday. Here's my product. No, damn it. But also in reverse, if they were like, hey, dude, good morning. How are you? You're looking sharp today. And I'm like, oh, hey, dude, yeah. I've got some product for you here. No. You want to match their energy level plus 10%. Well, this is a proven fact. People like people that remind them of themselves. Yeah. That's another big thing that Japanese people tend to struggle with overseas is eye contact. Yeah, well, I noticed with Japanese people, there's kind of two cases. One is they're too timid and shy. Because in America, for instance, right off the bat, when we meet you, we might ask about your job, we might ask about your family, we'll ask about personal things that you will not feel comfortable with. Yeah. So that's where, learning social dynamics comes in handy. But the second part is, たまにね, there's Japanese people, maybe we meet them at Hub, who are too open. Have you ever met somebody like that at like, よく渋谷の Hub とか、全く空気読めない日本人はたまにいるんだけど、それは単純に失礼なんだあと多分酔っ払ってるとこもあると思う。Yeah. I think a lot, maybe drunk, but it's really hard to find that balance, you know? Yeah, and another good way that we could brush up on is also learning from dramas and stuff. Yes. Like one drama that me and Sanal both love is How I Met Your Mother. And there's a lot of great bar scenes. And just by watching those dramas and, really studying and analyzing what they talk about, you can learn a lot about culture while being inside Japan. Well, we always talk about immersion, and that's one form of immersion, to see people interact with each other, because 喋る時も真似をするでしょ Exactly. そう他のコミュニケーションも真似 Yeah. Like everybody learns their movements and everything from something. They don't just create it themselves. Exactly. So the more foreign contents you watch, the more you'll be able to pick and choose. 俺はこういうね仕草が好きとか、このジェスチャーが好きとか。だからアメリカに行っていいところは日本でそれをやるとアメリカかぶれになるんだよ。だからちょっとさなんか悪い風にあと日本のその授業とかでもそうだよね英語っぽくみんな上手に発音しようとするじゃんだけど例えばなぜかその日本語っぽく発音することが当たり前だから How are you? これが当たり前だから How are you? とか言ったらあいつみたいなちょっとティージングされるみたいなI'm gonna add on to a point.
欧米と日本の一番大きいソーシャルダイナミクスの違いを説明するんだけど、第二次世界大戦の時にルース・ベネディクっていう人類学者がいたんですよ。で、アメリカの政治が日本人はどんな人種かを研究してって彼女に言って、で、彼女はめっちゃ有名な本を書いたんだけど、聞くと刀って知ってる？ The Sword and the Chrysanthemum. You never heard of it?Let's hear it. これ結構古い研究だから違うよって言ってる人もいっぱいいるんだけど、俺はすごい合ってると思って、彼女の結論はアメリカとか欧米は罪社会で日本は恥社会で、その違いは何かっていうと、アメリカ人とかイギリス人は神様にどう思われてるかによって行動する。これは全部自分の中で、俺はこれをしたら悪いやつになるとか。確かに。で、日本は恥社会で、恥社会は何かっていうと、他の人にどう見られてるかによって行動する。めっちゃそう。だから日本人はめちゃくちゃ、なんじゃこいつ、その英語カッコつけて。アメリカ人は一切気にしないから、その日本人っぽい発音。面白い。めっちゃそうだわ。だから、the root of all differences in social dynamics are Westerners move according to themselves and Japanese people move according to what other people will think of them. Yeah. And it makes it makes it really hard for Japanese people to adopt new ideas and stuff because they're afraid of what other people will think about That's why we want, like, Japanese people want us to be like, the others. そうそうそう。あるじゃん、その有名なね。出る釘が打たれる。でも、本当にコミュニケーションしたいんだったら出る釘になんなきゃいけないからさ。So like, let's say just one example before we end. Say you're in a meeting with your boss, and I've worked for Japanese companies, and I do work for Japanese companies, but usually somebody who just joined the company won't be like, excuse me, sir, I don't think what you're saying is right. Right. In America, the person who says that first, the boss will be like, I like this person. They have their own thinking. Yeah, exactly. それぐらいの違いがあるから。日本でやったらもう一瞬でもう。そう、なんじゃこいつ。一瞬で、こいつ来たばっかり何も分かってないの何言ってんの So if you, I mean, and I do explain this in the courses that I do, but if you are able to turn on this switch, you can really navigate both in Japan and abroad. And there's Japanese people who naturally can do this. 例えば、ホリエモンさん、好きか嫌いか別として、すっごい多分海外には合ってると思う、彼の性格は。I think a lot of that kind of richer Japanese businessmen そう日本のなんかちょっとねイケイケのお金持ちのそういう日本人が多いと思うんだけど。Yeah, fantastic. So guys, that was all a bit of a nice summary of all social dynamics and everything like that. But if you guys want to learn more about it, you can find it all in the amazing course that Nick has made. ありがとうございます。Sparta Chad's Immersion. Thank you. We really recommend it. So now you've done the full course, right? 全部見たよ。全部見たよ。Yeah. ポッドキャストから YouTube まで全部見た。Yeah. And not only will you learn about social dynamics, but you'll also learn about a great language technique called immersion. So you can learn English and then learn how to communicate in English. Awesome. ポッドキャストでさ、喋ってるよね、ニック。ソーシャルダイナミックス。そう喋ってる。20何分ぐらいのやつで聞いた。そう。めっちゃ面白かった。ありがとうございます。そう。Yeah. 結構。でも、the first time if you listen to the podcast, maybe it's ちょっと難しい。ちょっと難しいかもしれない。そのイマージョンのポイントは何回も聞いて、何回も聞く。何回も同じことを言ってるけど、何回も聞いてくださいっていうことを言ってるから。あとペットの話とか面白かった。そうね。ちゃんと英語のトランスクリプトもあるから、読みながら全然聞いてもいいんで。そういうなんかこういうソーシャルダイナミックスの違いもポッドキャストで喋ってくれる。そうですね。あと幽霊の話とか。そう。Ghosts? Fantastic. Yeah. It's super popular right now. Yeah. Everyone's really liking it, and everyone really likes the social dynamics parts, right? やっぱ大事なんだな。めっちゃ大事だと思う。なんかアウトプットって言っても、やっぱ英語でアウトプットできても、やっぱなんかちょっとしっくりこないんだよね。日本人のままというか、その行くとやっぱしっくりこないと。Fantastic. All right. So we're gonna have it all linked in the description below. Make sure to check it out. Take action to acquire a language and be able to speak it. And it's also gonna be a really fun course. Not like just learning with a textbook and tangocho. 自分の好きなものを見るコース。Yeah, exactly. And also we're gonna have all the information of these two gentlemen in the description below. YouTube and Instagram, TikTok, everything like that. Check it out in the link in the description below. And thanks so much for coming, guys. Buddy, we got that good handshake. Yeah. Social dynamics. You made my muscles pop out. That's right. Thanks for having us. And eye contact, yeah. Right. If you learned something from today's video, handshake, eye contact. You got it.
That's it. That's it. Thanks so much for watching, guys. Stay happy, stay healthy, do your best with your English studies. じゃあ、ありがとう。また今度。バイバイ。Good stuff, gentlemen. Crushed it.